mayambu ahanmaktada ikok nona taram noksiri tabidasi akhona pujarakpa wari paringda Meibul Paibi warigi mapal suba tangka ngasi kita kaksidana wari sina kari kamdori bahabado mayam punnamakna wari si amuk taminarasi tabidasi Meibul Paibi warigi mapal suba tangka asumna nupi dun hojikti ipu khumugi masu nupani habse khangle amai bi nupi du pakale masa matom tamagi machindagi sole ipu khumugi masu nupa aina thiba lali nupa sidi ipu khumugi masu nupa oire ai kuina lebiade asumna wahi manga tara solam laga hojikti amai bi nupi do yamna thuna mafumadu thadok tuna chakhirami imungdadi Binoy Tombi amadi Tombi mama makhoi ahum wari sare Binoy na thengnakiba akiba kangomdraba thodoksing mathang liduna tahalle wari sana Binoy mangkhre haduna thiba jakhiba makhoi gi yumgi mama mapa aduga Tombi gi mapa samo ipu khoimu makhoi punna halakpa ngairi Tombi gi Binoy ga makhoi ani punna phamine Tombi gi mamadi masa matomta phamna wakhan kaya ama khan bhore aigi chana pabu thiba lalibase kari maram gino habasini man hojik tattana khalliba hanadagi su magi bokchaba machanu pase mana singna biyawna phawrabani mahak masamaksu laitin ongnaba kaya ama yawkhre aduga magi nupasu yawkhrabani machanu pa Tombi ase kibudi yamna kigalli adubu ngasi phawbada mangonda laitin ongnaba lai thengnaba habado karimata laikiba natte magi mamanabasing sanaminay adubu mamanabasing khaktamak laitin ongnaba kaya ama tawi aduga mahak masamakti mangondadi karimata tawkiba leite masimagnasu ngasigi numidang ase Tombig mama chingnabi yamna heli machanupaga saganda thungliba chaase kayamak maru oibano masibu kayamatik mayai chenbano habase mama adu masa matomtamak nishingli khalli Binoyna Tombida makha tana magi thengnakiba thodoksing adum liri tahalli adubu Tombig mamadi sariba wari sing adu thoin hena puning changdre machanupagi damak khanbada yamna pakhalami magi mapa nupasu khudong thiba thodo amadagi laina namduna hatkrabani aduga hojikna amu magi machanupa Tombi du oina awaba tarakadra haduna mama aduna pungpada pakhalle wakhallamada mangli Tombi yamadi Binoyna wari sare Tombi su kizai haribatani asikumba akibagi wari sidi taba yamna pamjai minat 10 kungi matungdadi kanaguma amani lakpagi khonthang makhulado tarae khonthang makhon tabadagi mama adu wakhal matorumlabasu minna khasing singi makhoigi sumang mayada murmum soliba wari sanadibasing ase kanana haduna phalang maya tam naksilli aduga mana khonthang atuna tare Tombi ga Binoy ga su murmum soliba nganaribasing adu tabadagi makhoi anisu yamna phingna chalae aduga mana khonthang atuna tare kanano mangonda leiribasu kanano sini ngihaktangi matungdadi makhoigi yumgi thongdu thilei toina Tombi gi mama ba kore hadamukti khangle korolibisi samone haba Tombina ima pabung oira male thongangsi ima adumna harakpadagi mama aduna thongadu hangi adubu mangondadi samo matum tpilelami ngasai makhoina manung deladingai matamdadi mapanda mi amani wari sanabagi makhon takhibani adubu magi nupa matum tpilelamudu upa matamda yamna ngane yengi samosu magi nupidi yelaga kedorage engonda muni jingi dubo waisi haraga samo imung chalae imung de hek chalakpagadi Binoy lerambadu da maksu yam ngangna haima Binoy nang sida kedoriba asomna nang bukuiti thiri Tombi mapado Binoy ba adumna ubada chingnaboy pakatpoy masado tuklaukhrabani magi makubok ibu khoimuna haiba matamdadi angang adu khudong thiba tagadore awana haibadu oigadore haduna wari kaya matam kibani aduga yama thajadana imung sida lerambasi uba matamda mahak pakatpala kaino matawri magi mitta khakta uribra magi machanupa amadi magi nupinadi Binoy bu udabra haibagi wakal phawba khalae magi nupi amadi machadasu munna yengi Tombi ga makhoi ani phaminabudu uba matamda yamna phinga changi aduga machanupa Tombi bu sinthore
pakat pakana kina magi macha amadi magi nupi bu ko silaga nakhoi asi udabra asida lei basibu udabra haduna kana lauraga atopa ka amada sangnaba tawi matam asida magi nupi na samo bu khame karimata kigino ma lakpa yamna kuire nangsu hekchal ku matam da kigine habji khangi ai wari asengmado punna ligi haduna magi nupa ba theme masa nupa tombi na su mapagi akiba pakat pakaya ado koknaba mana su wari kaya matame mama masagi wari singadu tarabutung samo ngaktang short tapna honte binoidi mangona muni jengli aduga samo su binoida muni jengi samo gi nupina makata na wari kaya amaliri agangse kanaguma nupi amana mabu pui haduna akoida pautame aduga amuksu nupiduna mabu tilakpani hai aduga aige janaba tumbi gi maramdasu nupiduna binoida wa hangi haine wahaidu harakpadagi samona yamna ngakna ha aige cha tumbi gi maramdadi kari hariba magi nupina kume aige cha tumbi se saganda cha thungmane adubu binoi puthilakpa nupi aduna nangi namanaba saganda cha thungba leibra haduna hanglai haine binoi su khangdabanina lei haduna tumbi putai hai mana talubadagi nupadugi yum kadaidana haduna hanglaga makhoi ani puna langminabu oramale binoi gi yum yorabatung binoina magi yum gi mamaga mapaga kaurigai nupi adu mangki hai as khangde kari matauno aigi sasibu awaba khudong tiba tagadra wahaido munna tarabgi tung samo masa matum to wakan khanje aigi sabu thiba lakliba kari maramgino mana tamna masindagi murum sonduna wakan ngaktang khallabgi tungdadi magi nupi amadi masa adubu kidana bahaduna samo na themi kesum tore pakhat kanu haduna bakhoi puning phatabiri binoida munni jalaga makha tana samo na wahangi binoina ngasai thokiba thengnakiba thodoksing amata phabuchi thadana punna tame wari singdu tarabgi tung mapa samo su singnabi yamne hele matam mamada mana su khankiba wakhan kaya amale mahaksu magi nupisu aduga tombiga sanaminaba mamanaba kaya amal laitin unakrabani magi masa nupase kigalida haribani adubu mangonda ngasi phawa laitin unaba mangonda laitin thengnabagi thodokti amata phawa yawba leiba natte masimangna maram moraga magi masa nupabu nupi amana muk thiba lai habasida amukena pakhalai nupi adugi moong matawado binoina tamba matamdasu samo magi masapu matu sungi nupi ado asama midi oiraroi soidaramaki lai oramuni habase samo ki wakanda khalle hojikti binoi makhoi yumda leirabanina binoi gi yumgi mama khoi mapa khoisu pau pirage ibu khoi mubusu pau pirage haduna samo na khalai yamna thuna mahak magon thokhirami adoga mangon da leptuna binoi gi yumgi mama khoi mapa khoi punna kauri macha mangkhibagi phangdabagi thawai wana pakhana leidiba mama mapa ni do samo na kanna korakpadagi makhoi ani phing chile laga mangon da leliba samo ga makhoi wari sare samona akhoi gi mungda nangi na chanu padu lei haduna pautame paudu tabadagi pakhalamba thawai waram mama pani do haraubana khamthengi ha haram lagi imung tam jakhinkhirami imungda masanu pa binoi thengnare binoibu mama aduna chetna kolaga kapsu kabi mapasu masanu padu phangbagi haraubana magi masapu mathumalabani imungda makhoi punna wari sane wari khanari samona binoi gi mama amadi mapadasu wari kaya matamli lekai ase kariguma sathiba khudong thiba thodok kharadi thokadore akhoi hojik yamna kanna cheksinbagi matam habadu oirabani nangi na chanupa aduga mamange thoiba awaba khudong thiba takrabani matungdadi aigi chanupa tombi ge muktara male masi khuding masing ase ngakthoknaba akhoi khananenaba madi mathau tarbani hayeng ayu lekai asigi mi khara pullaga akhoi wari khanasi aigi baji jonje aduga kari kamdo sigi habado kumna khananenaba madi mathau tarbani nangina sa nupana habadabu mabu puri banu piyeduna aigi cha tombi bu thiri haine wahidu tabadagi
Binoygi mapana yamna ngakna. Ha, tumbibo. Mana karige? Samon haire. Nasanupada hango. Mana sabu wari digi khangmani. Mama mapa nina. Masa Binoy da makata bu wari sing hangi. Binoy na su akiba phanglaba thodok sing mama mapa ni bu tahanduna. Wari kaya matame. Nupi yudig masam isang sangba. Magi mi yeng na yeng. Magi wahangi mong mato. Punna tame. Masida makoy kutimo. Kiba na masapo matakta ni i. Tumbi di mamara siya ni kole. Ima ay bu kadawgadoribano. Ay bu pagadara haduna pakali. Mama mapa nina. Kaisum tore haduna teme. Tumbi bu temada. Binoy mamaga mapaga suyawri. Asumna. Wari kara sarib katungda di. Binoy bu pudana hojik di. Binoy mamaga mapaga. Makoy puna sakirami. Yung githong ado. China lusili. Aduga masana pa tumbi bu. Mayayla tumhaladuna. Mama mapa nina. Nakan na ngaksin ro lady. Asum da su. Binoy koy. Makoy puna yumyaw krabani. Tumbi. Mayayla tumna. Mama mapa nida. Akibagi wa kaya mahangi. Mapa na mabu temli. Thauna layu. Nupa habisiti thauna layu gadabani. Adum na kigadabana te haduna. Tumbi da haire. Nakalamadana. Binoy gi mamaga mapaga su. Pakat pa na makoy ani kay numatoribani. Masana pa Binoy ese. Hojik pudi gyan taba mali. Adubu. Horen ating maihing matam na kaniturukani. Natraga. Masigi matung tarakpada. Angang sibu kudong tiba tarakadra haduna. Makoy yam na wari. Nong nga lagabudi. Ipu ko'y muda pajana yung halaga. Basa sige. Matung tarakpada lai tinok na danaba mong mato kaya amadi. Tawningli. Ating manumida nga do. Hay na. Nong halaling mo na matay manawan niya do. Yam na wari. Binoy su. Adum tumma matam na yam na ki. Mapara siya na kulaga tumi. Asum nakanda su. Tumbigi mamaga mapaga su. Yam na wari bani. Asum na. Magi yumgi missing. Tumnakre. Asom nakalamada na makamdori. Masam isang sangbi. Ning bakayra binupiyedo. Acha laksay haduno. Masamo tumta. Magi laypam da murmum soli. Aduga. Mana thadokpa. Magi matung ilakpa. Pataba laising adubusu. Nupiyedo na kanna ngangli. Zairi. Nakoy ba ay naloy na ba? Nakoy gidamak ning matung na ba? Ay niyam na wana honaraga. Ay gimateng pangwapang mangamdaba. Yung madudagi Hourakpa. Laising aduna nakoy ba naman ba haduna tina ngangle. Nakoy pang tabangak tini. Nakoy taunalay tabangak tini haduna nupi aduna shawri. Magi matung inaba. Pataba layam sing aduna nupi adugi asaw ba kaya adu ba temi. Makoy soydan makihonagani. Ngamgani haduna makoy na su tauna kaya mapiri. Nupi aduna su makata na hairi. Ay su kangi. Akoy na siyang nguriba. Akoy na tunguriba yumado. Kulla sige apawba. Ipu ko'y mo hariba nupa adugi masanupigi yumni. Oining bo usino. Magi masanupa adudi ay napangdaba yadabani. Ay natingnadaba yadabani. Nakoy, magi masanupa ado ay muna sinaba nga moydra. Ay muna piba nga moydra. Layam sing adusu nupi adugi asaw ba tembo oyna. Ngamgani haduna magi kana lauri. Wahay sing adu tabada nupi adu kana noi. Magi mayaw do hakuli. Aduga makutta paira mapusesing mainung adu tamalaksili. Masidagi layam sing aduna haraw do na kana songba. Makoy ginok pa nungay bada. Nupi adu yawri. Masamado para hairaga kana no laga masapu manungayri. Ning tamli. Masida pangliba kana ba si karino. Mahay kara pangnaba. Kara nungay na ba. Matik mayay siya na ba honaba matamda. Laitin sana duna. Laitin kauraga. Miyoybigi pusibu awaba tana ba honaba su. Adum yawda ba nate. Masini. Ibu ko'y mo amadi nupi adu gilan. Makoy mahay sing tanara kadori. Kumayeng manungay kadori. Nong alagli. Yam na nga na ipu ko'y mo busu kaurure. Aduga ngarang mangki bu Binoy bu. Pazara yung handuna. Laitin kurumbire. Magi matung tarakpada. Awana kudong tibatada na bahay na su. Ipu ko'y muna. Yam na kana honabire. Magi laitin kurumbalora batung. Hojikti. Magi masanupigi mayum tamna. Ipu ko'y mo jalai. Aduga. Makoy ahum lon na wari sani. Matamado. Makoy gi masanupa tombi budi. Wari ito tahande. Mga natahalo batarabadi.
hena kikini haduna matai manau anina ipu khoimudu wari khudimak punna tamme hojikti mathang tarakadru pali ase magi masanu pagi da tare nupi masam sangbi amana mabu hanglei mabu thiri habigi wari khudimak ipu khoimuda punna tamle wahaidu tabada ipu khoimu kanna noi ai leidi ngai da kanana kedo ngamudriba kaisum toroi nakoi hena pakhatkanu kigano nangi na chanu pase adugum laitena sen ngamang na loi aina su magi maram da khangma khara lei haduna samu amadi magi nupibu ipu khoimuna theme adubu magi macha nupiduna pakhatchabadagi masagi damakta laitelama khurumsi kainoma yengsi haduna ipu khoimuda ngaranga ngangi ipu khoimuna thabak khara lei nini humni matungni yengsi haduna macha nupigi wadu kanthokirami macha nupini hena pakhaliba mana hena waribadi atai kari matanate makhoigidi tombi natana kanasu leipnate ipu khoimu isu macha nupa male da madu sikhrabani masidagi laitingi thaba asi yamna kijabani yamna suwajabani ipu khoimuna khodimasing asi kaisum torai mana punna ngakthokani habadagi makhoisu walan kari matang khidre asumna nomni nisu adum haukiba tare nomni ni se lekai adugi mi ayamba ngalingai gi matamda makhoi masen wari sanai kwatane numidangi matamda cheksin leisi akhoi laitin thorakpa tamda basingdagi ngakthokna bo honasi haduna makhoi cheksin ni humni se leinarami matam masida lekai asida tamnaba akibagi thodokti karimata thokiba leite ichikpugum towi magi yumgi mama mapasing masasing mu cheksin konchili maruwaina inkhalaliba sahi taraga mari mangarup da ngariba ngangsingbu mama mapasingna yama cheksin sendrami asumna humni marini ase karimata tokhiramde mangani subu numit ki numidang jadi kari kabdori masam mana sangbi nupi edo nuti numit kudingi magi maising hengkanaba chawkhannabu yamna kan honari mana honari base atai karimata nate tombibu mana phaba phangnaba hojikti ipu khoimugi mathakta mahangna hana lal lama sang yengba tare masika changjeng asibu mai paknaba haduna marini mangani ase mana yamna kan honabani mahakti napalna masapu mayomnabani karigi yomliba angang adu mahangna yamna laina phangnagani magi yum lepham khangi aduna ipu khoimu hana maithibu piba habase magi mathawni ipu khoimu hek maithibu piba tarabati angang adu budi kaisum nate haduna nupi dun ko kapi tek kapli majau kanna hauduna nupi dun sanaba laising kauthokpa hore masing marak naidana mana sanaba sati ba laising kauthore aduga mana yathanga ma tawthaduna hojikti ipu khoimugi yumda ipu khoimubu awaba tahaluro magi mathakta kariguma khara nakhoina ngama makai pangthole haduna thodarae layam singado magi hau langduna ipu khoimugi yum maigai tamna makhoi punna pairak bahore nupi aduna somda maijawa do kanna thagatuna satki thadokki laising adugi mong mato yengnaba thabak adu mai pakadra pakloidra haduna siang yengli haibaka tawbaga ngaktangi matungdadi athengmu numidang pung 12 makhai baro tarak padaidani layam sing adu ibu khoimugi yumna tillare makhoi ki yum sumang adaida koi pai rik leire aduga ibu khoimu bu ki hen boy kariyoi makhoi ki sati ba mong kaya am hore ibu khoimugi su mana sanaba magi yum akoi bada sanare layam sing ado hojiki phatta layam sing sina lalaga makhoi masel lan harole kit kin namna ba phunaba magi pangal changjing na bahorle ibu khoimu nungai na tumle hoji phawari mapana tawri ba tholi ba lan sing ado karimata khangde kona thangdadi mana sanara layam sing ado maithira male nupi edugi thadorakwa phatta ba layam sing aduna punnangam lakpadagi ibu khoimugi sanara lai sing ado ibu khoimu na tumli ba ka adugi phaglang mapalomda phaglang sing koro khole ko chen ba hore ibu khoimu tumma kaire mishle mana mit esilakpaga asuna layam sing ne kanna senba law khumugi makhon kaya si taba matamda ibu khoimu ngakpana kaino matokre amukta thoktaba amukka tawtaba thotok kaya matori bisibu
ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯄꯨ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯥ ꯍꯧꯒꯠꯇꯦ꯫ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯌꯥꯝ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ, ꯂꯩꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯏꯄꯨ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯇꯠꯇꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯒ ꯄꯥꯎ ꯐꯥꯎꯅꯕ ꯉꯝꯕ, ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯉꯝꯕ ꯂꯩꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯐꯛꯂꯥꯡ ꯃꯌꯥꯔꯣꯝꯗ ꯏꯄꯨ ꯈꯣꯏꯃꯨꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯄꯨ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯆꯤꯡꯅꯕꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯏꯄꯨ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ? ꯃꯩꯖꯥꯎ ꯍꯧꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯩꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯋꯥꯡꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯊꯥꯈꯤꯕ, ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯂꯩꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯍꯦꯜꯂꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯍꯜꯂꯒꯅꯤ, ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯄꯤꯒꯅꯤ, ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯔꯣ, ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯏꯄꯨ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯈꯪꯂꯦ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯩꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯜꯂꯤꯕ ꯂꯩꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯏꯄꯨ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯇꯧꯒꯅꯤ? ꯌꯥꯝ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪ ꯍꯩꯕ ꯃꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯉꯟꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ, ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯕ ꯂꯩꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯛꯇꯤ ꯂꯩꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯏꯄꯨ ꯈꯣꯏꯃꯨꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯒꯗꯣꯔꯤ꯫ ꯐꯝꯃꯥꯡꯗ ꯐꯝꯊꯩ, ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯏꯄꯨ ꯈꯣꯏꯃꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯣꯛꯊꯔꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯄꯤꯅꯕ ꯃꯥꯅ ꯅꯧꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯂꯩꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥ ꯆꯩꯅꯥ ꯈꯥꯡꯕ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯄꯥꯝꯕꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯄꯨ ꯈꯣꯏꯃꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ꯫ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯂꯩꯅ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯨꯃꯥꯡ ꯀꯥꯡꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯩꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯁꯛꯇꯤ ꯄꯤꯒꯅꯤ? ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯣꯛꯊꯔꯦ꯫ ꯀꯅꯥꯅꯃꯛꯇ ꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯅꯣ? ꯑꯁꯨꯛ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯟꯅ ꯊꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯏꯄꯨ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯋꯥꯕꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯏꯄꯨ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯎꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯡꯈꯥꯏ ꯑꯃꯔꯣꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯉꯛꯄ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯃ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯉꯛꯄ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯣ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ, ꯏꯄꯨ ꯈꯣꯏꯃꯨꯕꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯄꯨ ꯈꯣꯏꯃꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ? ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯪꯅꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯂꯩꯌꯥꯝ ꯈꯔ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯏꯄꯨ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯃꯩꯖꯥꯎ ꯍꯧꯔꯝꯕ, ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯩꯔꯤ ꯏꯋꯥꯡ ꯋꯥꯡꯂꯝꯕꯗꯣ ꯅꯦꯝꯊꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯏꯄꯨ ꯈꯣꯏꯃꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄꯅꯣ? ꯀꯅꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯕ? ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛꯇ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫